сразу в тротру. Мен адал партия адамыз. Тура сиз сыяктуу менде да күбөлүгүм бар. Мен башка партия эмес. Сизде бар мы? Ичте санитарлык гигиенага талапка сай. Наблюдательдер отурда. Ажакта эки адам эмне үчүн отур? Наблюдательдер отурда толуп калган. Эгер бирөө чыгат болсо, пожалуйста, сизди киргизебиз. Кел, мен сизди көрсөтөйүн. Сизге көрсөтөйүн. Сиз көрмөй атсаңыз көрсөтөйүн. Эки орун бош тур. Эки адам отур. Жок, эки орун бош тур дейм. Жок, барып отур. Эгер олар чыгат. Жүрүңүздөр. Сенбесеңер көрөйүн. Жок, чыкпайм. Мен мамылда. Мен сизге айтып атырмын. Сиз бул жакта не иштеп отурсуз? Урук иштеп отурсуз. Киргизбиз сизди. Бирок санитарлык гигиенага сайкес иште адам тола. Мен сизге көрсөтөм. Адал партиянын сенимдүү өкүлү. Адам тола. Эгер бирөө босатып чыгат болсо орун. Сонун орун. Бош тур. Маган доказательствон көрсөтүң, бош эмес экен. Кирин. Мен сизге айтып атырмын го. Бирөө чыгып кететин болсо сол жерге отургузам. Жок. Түшүнүптү ма? Мен көрүп турмун өзүм. Жок, көрүп турганда барма, мен сизге айтып атырмын го, тола. Мен көрүптүм, тола эмес, бош. Алар эки кийген. Бош келиңиз, тиркелиңиз, содан кийин. Бош тур дейм, бош тур дейм. Бош эмес, бар түгөл отур. Караңчы жүрүм. Мен өз көзүм менен көрдүм, бош экен, экөөн көрдүм, эки орун бош турган көрдүм. Жок, барлык отур, таңертең келди, биз отурабыз деди. Энди санитар талапка сай сондой да. Вот сиз солай деп атасызбы? Эки адам эмне үчүн отур? Туура мен сыяктуу маска менен жүрүп көрсөтөйүн. Эки адам отурган жок, беш адам толуп отур. Орун жок, барлык толуп. Орун бош эмес. Бош, эки орун жүрүп көрсөтөйүн. Толуп отур. Толуп откан жок. Сиз сырттан туруңуз, агасы. Жок, ана жерде орундар тур. Стол бериңиз, мектебиңиз го? Мына жагында да эмес караңыз, беркеңиз. Кан санитарлык. Туура мен сыяктуу маска таккан болуп, башка эч нерсе жок. Санитарлык эмнеге талапка сай, биз наблюдательдерге расмий түрдө өстүп бөлүп бердик. Келсип, олар таңертең келди, тиркелди. Менде сыям ал жерде отурууга болот. Жигиттердин бирөө чыгып кететин болсо орун берин. Пожалуйста, оган дейин сыртка туруңуз. Жок, мына орун коятын жер тур. Коюп берин маган, мен отурам. Сотта туруңуз деп атырмын. Мен бул жерге жооптумун. Эртең мына сотрудниктин бирөө барбы? Ковид эмнесин жыктыратын болсо мен жооптумун. Менде справкам да бар. Керек па сизге? Сотта туруңуз деп. Бул справкам да бар. Керек па ковид? Мына жигиттердин бирөө туруп кететин болсо, орун беремин сизге. Мен заңсыз нерсе айтып атырган жокмун. Мына үч адам отурма, үч адам бер жагына да сыят. Жок. Сиз арамыз 1.5 метр. Ишенин ичинде мен жооптумун. Сиз чыгара алмайсыз мен. Мен чыгара алмайсыз. Бутту сыртта туруңуз. Мен чыгара алмайм. Сен маган жооп. Сайлоо комиссиясынын төрагасы. Сен маган тийишпе. Мен сизге тийишип аткан жокмун, мен сизге маган жооп. Сал артып түзбөсүңүз. Тартып бузуп аткан мен отурам деп атам. Мен наблюдат. Мен көр, сенбесең оку. Заңды да оку, башкасын оку. Мен сиз тарабында болсо мен айтып атырмын го. Санитарлык талаптарга сайкес мен мына мына арык шетте үч адам отур, берги бетте эки адам отур. Маган бир стол коюп берсин мына жерге. Жок, маган мине карасыңыз. Мына жерге бир адам коюп берсин орун. Мен отурган бар. Адамдардын бирөө кететин болсо, кететин болсо, орнуна отургузам. Жок. Замен жасайсыңыз, пожалуйста. Бизде тиркелип келип отурганбыз. Жарайды, тиркелип. Сизде осылар туруп кететин болсо, мен сизди тиркеп отургузам. Оган эле сыртта туруңуз, пожалуйста. Маган керек десеңиз, санитарлык гигиенасына мен жооп берем. Эл жооп берсеңиз, неге отуруп отуруп, туура мен сыяктуу маскада отур баары. Отур го, талапка сайкес отур. Мына мен сизге мына жерге отурайын деп турган жокмун. Мен ошол жерге отурам. Адам отурады. Болупту, мына жерден эки квадрат чыкпаймы? Эки квадраттан бир адам мына жакта эки метр, мына жакта эки метр, төрт сонда төрт метр квадрат. Ал мына жерде калай болуп отур? Жети адам отур. Мына жер канча чыгат? 14 квадрат метр чыгамы мына жер? Жок, 36 метр квадрат. Мен 4 квадрат. Болду, мында 36 болсо мен сыям го онда, дурусбу? Неге? Сыймай жатсыз, сиз бегап туруңуз болду, чыгып кетсеңизчи. Мен чыгара алмайм. Чыгарыңыз болду. Сен заң алдында жооп бер. Мен чыгара алмайсың. Сайлоо комиссиясынын төрагасы айтып отур. Сендер заң менсиңдер, болду. Дұрыс қой, сіздерге түсіндіріп отыр ғой енді. Жоқ, 36 квадрат метр екен. 7 адам отыр. 5, мына жерде 5 метр, мына жерде 5 метр, 25 метр. Жоқ, төраға сонда қалай біреуді кіргізеді? Қаламайды, кіргізбейді ма? Заңды болса да кіргізбейді ма? Мен қалай? Жоқ, жоқ, жоқ. Санитарлық талапқа мен жауаптымын. Мен осы жерде отырамын. Жоқ, сыртқа шығыңыз. Мен сенімді өкілімін. Міне, документім, міне, удостоверение. Жарайды. Егер мен сізге қайтып айтамын, мына жігіттердің біреуі, бір азаматтың біреуі, байқаушының біреуі сыртқа шығып тұратын болса, немесе туалетке кететін болса, объектілерін кететін болса, келіп отырасыз. Бұл кісілер кімдер? Білсем болады ма?
сізді білген қажет, мен сізге жоқ беріп. Мош, сіз өзіңіз адамыңыз толтырып қойған шығарсыз. Жоқ, тіркелген ол. Мен тіркелген айтың, мен мына қай қоғамнан келген. Мен аға ретінде айтып жатырмын, бұл кісілер ресми түрде тіркелген. Қай қоғамнан келген? Көрсетің, тіркелген көрсетіп беріңіз или бол. Мысалы, біреуін мысалы тұрды, тұрыңызшы деп. Бәрін көрсетіп беріңіз. Жоқ, біреуін көрсетемін бол. Неге? Жоқ, мош, ақымыз жоқ. Сіз, мен отырам деп, сіз тергеп отқан жоқсыз. Мен жаңағы кесім шартыңыз көрсетіңіз. Міне, менкі сияқты туалет құдада. Рахмет, жақсы. Болды ма? Мен біреуді көрсетем болды. Отырыңыз болды. Рахмет. Басқасын сіз менен талап ететін сіз кімсіз? Заң. Жоқ, сіз біреуін ғана көрсеттіңіз. Қалғанша келтірдім. Болды. Бір басқасын куәлік көріп тұрған жоқпын. Бір адам куәлігін көріп тұр. Шығып тұрыңыз, болдыңыз. Шықпаймын. Шығып тұрыңыз. Бауырым, кім? Кім? Тартыпқа бағынсаңызшы. Тәртіпке мен маған жай бер деп басқасын. Мен сізге түсіндім. Сен маған үйді жақындама, сәл ары тұр. Сол сізге түсіндіріп айтамын. Мен заң бұзып тұрған жоқ. Маған орын бер деп отырмын. Сіз бұзып тұрсыз, тәртіпті бұзып тұрсыз. Алып кездеді. Мен жай келдім. Комиссиясының ішінен жай келдім. Айқайды осы кісі шығарып отыр. Мен сізге түсіндіріп отырмын. Бауырым, дұрыс сұрадым. Мырзалар, шығарыңыздар. Саман шығар. Мырзалар, шығарыңыздар. Мен заңсыз ештеңе айтып отырмын, заң талабымен айтып отырмын. Мен заңды сенімді өкілімін деймін. Не үшін кіре алмаймын мен сайлау учаскесіне? Бұлар шығып кетпейді, потому что бұлар шықпайды. Бұлар да сенімді өкілі. Шығып кетпейді, мен айта алмаймын. Сіз маған қалай айта аласыз, бұларға айтпайсыз да, мен маған айта аласыз. Ата келді, тіл келді. Бұлар құқы сағат 8-ге дейін отырмыз. Сіз маған бір нәрсе жауап беріңізші, бұл анық айтыңызшы. 36 квадрат метр бар деді сына жерде. Жоқ, мына жерде қанша квадрат метр білмеймін. Заң талабына сәйкес отырғыздым, болды ма? Жоқ. Әр метр, мына қара 2 метр, мына қара 2 метрден отырғыздым. Неге ана кісілер? Жарты метрмен отыр? Жоқ. Дуай отырыңыз, шығыңыз болды. Неге жарты метр отыр? Бұл рет ретмен отырғыздым. Өз рет ретмен отырдым, енді қыбырлап кетті. Не рет көріп тұрсың мына жерден? Қыбырлап кеткенде бұлардың жаны бар ғой. Мен рет ретмен отырдым. Давай. Басқа сіз маған жақынама. Мен сізге түсіндіріп отырмын, айтып отырмын. Қазір жоқ. Бағынбайсыз ба? Мен бағынбағанда мен сенімді өкілмін. Мен түсініп отырсыз ба мен? Мен сенімді өкілмін. Мен сізді түсіндім, сенімді өкілмін. Неге сіздер тек Нұр Отанды кіргізесіздер, бізді кіргізбейсіздер? Неге? Бопты көрсетің, тұрғызын көрсетің ал. Қайсысы бар? Әбеке көрсетіңізші. Көрсетіңізші көріңіз. Жоқ, мен құрайын деп тұрмын, басқа адамдар отыр. Неге мен отырмын? Соны сұрап отырмын. Сен отырмайтын себебің бізде анау сайлау туралы заңда жазылған сағат 7-ге дейін келіп бұл жерге тіркелу керек. Сен қалаған уақыт. Мен сенімді өкілмін. Барлық учаскеге кіре аламын. Сіз көрсетуден бас тартасыз ба? Мен көрсеттім ба? Болды, болды. Ары отырмын. Егер босаса, кіріп отырасыз. Адамдар жұмыс істеп кетпейді. Сіз жұмыс істеп кетпейді.